Tapasada rohata martangiang mahita. Mandok mauliate puji-pujian hami todopan muale di bata Jehovah. Allah diramoti di pasu-pasu hodo hami disadok ngulu nami nang dia kau laun pardalanan nami. Boy hami ros yana kainganan nami di papunguho hami di parsauran nami marhite parminggunon. Dinahupuji husomba hami ho Tuhan marhite parmingguon nami. Pasu-pasu ma parsauran nami dohot ho. Pasu-pasu parsauran nami sama hami. Jala holong ni roha nasyan hoi mana mga rahot hasadaw ng parsauran nami. Tuhan nang tangihono nami mahatam. Nagabebohal ni partodiyo nami. Pos dorohan nami marhite todim parbadiay boy watu si hami hatam huha porsyay hami. Jala margogo mahami pinargogoamo. Laho mangulahon nahobar tuhatang. Ato hupasahatam ima parmingguon namion nang tangiang nami. Holan ibagasan goan nga nakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuho. Amin. Horasma dihita. Dihamua kamanami na nami na dibagasan joroon. Dohot na dibagas na ganduk na madohot ti ibadaon melalui channel YouTube HKBP Bonang Indah. Tajahama hatani debata nagabejami tadi minggu tasadarion ima natak surat di Rom bidu 10 mamuka may sian ayat 8 saha rodi ayat 10 tolu. Tajahama marsika sore. Rom 10 ayat 8 saha rodi ayat 10 tolu. Odo tahe didok talpedo diho hatai di bagasan pamangamu doho di bagasan rohamdo ido hata haporsiaoni nahubaritahon hami. Ay rohaido porsea asatu hatigoran. Pamanganido makatidakon asatu haluaw. Ay dangadong ibarni Jahudi mananggorik. Ay sadado Tuhan ni saluhuna. Naung merbasa-basahon siyan hamoraon na tu salut akan nama jo ibana. Ima sahakna. Huriani tuhatang molo adong sada atlet manang bohape gogonyom marlojong asa sahat tu garis finish tujuan akhir molo salah arah do ibana. Dang naboy sahat ibana tu tujuan akhir garis finish molo salah arah jalan si dalananna nagabe tujuan akhir di ngoluta nagabe garis finish di ngolu di parlojongon ni hita jolma ahado akamanga kainang. Haluaw. Ido nagabe tujuan ni ngoluta keselamatan. Aya. Molo tahuto pe tuhata Yesus Kristus taha porsiai ibana tujuan akhir di ngoluta asa dihita do haluaw. Alai molo salah do arah ta dinalaho meraih tujuan ni kita tidak akan pernah sampai kepada tujuan akhir hidup kita. Kita tidak akan pernah memperoleh keselamatan itu kalau kita salah arah. Alanido hamu akadongan saha porsiaun tuhuri ya Rom. Diluruskan apostol Paulus ma'arah di halak Yahudi dinalahum meraih tujuan akhiri unang salah
Ai dirajumi na sida do, holan Allah ni na mangulahon patik, ubay na malua. Allah ni na mangulahon akan na denggan, gabe malua. Oma na di patikos Apostel Paulus, dada Allah ni na mangulahon patik, dada Allah ni na mangulahon na denggan, ubay na tungalua hamu. Alay holan Allah asi ni rohani Tuhan ni sapindo, ubay na malua hamu. Atong molosongon ni, unang pala taulahon patik, unang pala taulahon na denggan, molodang marlapatan no ni nanasidan. Dao, ikanulahon no muna do patik, ikanulahon no muna do na denggan, ay do parbue ni haluaw ni. Jala haluaw ni nung wasahat to hita. Di bagasan Kristus Jesus naroto portibion. Nang mate, jala hehe senamate. Ta parhatopot main. Haluaw ni nung nga jonok dihita jala nung nga dihitay di rohata. Alanido nakiningan di ayat siya. Mulai sana ayat 8. Talpedo diho hatai di bagasan pamanganmu, doho di bagasan rohamdo. Ido hata haporsial ni nahu baritahon ham. Jadi nung nga dihita haluaw ni di bagasan rohata doy. Molo ala do hita makatidako ni Kristus Jesus nang mate jalan di pahehe de batas yan namate ido Tuhan na maluaho kita dihita ma haluaw. Jadi maidokon Apostel Paulus to huriyay. So ngani manang suara ni jamitaon tu hita saluhna. Asasahatam hita akamanga kanang di parlojongota tu garis finish imahaluaw ni iman tanpa perbuatan adalah mati. Haporsiaw na marniula mana ikon tarida di parmeluot pasiganupari. Ay dada saluhut halak na madoaw Tuhan bongot. Tuhan rajaw ni di bata. Alayak ka na mangulahon lomo ni rohan ni daamang na di banua ginjang itu. Haporsiaw ni sadahalak tarida may siyang parmeluon na siganupari. Dang tarida holan sebatas sian haringgason na merminggu. Dang taridai holan sian haringgason na martangiang. Alay sango dia ibana menyikapi akan masa di ngelunaon. Sango dia ibana mengadopi akaparukilon sian sikak naima tarida. Na tutusi tutudo ibana porsea manung nadaon. Molo na porsea di Tuhani. Dang urai marungut-ungut, dang ura madele, dang ura putus asay, jala dang olay murtad, meninggalhon Tuhan na, meninggalhon agama na. Alay na porsea di Tuhani, sikak na toktong, patuduhon, haudukon, pangoloyon, holang masobba porsea tu debata nasa saday. Jala iko lam togudo haporsiaw na, lam tangdo haporsiaw ni na marsitutu. Laho marsoba tutuhani. Ido sikap, ido parngoluon ni hita, aka naong si huton Kristus Jesus. Jadi hita aka naong mangihuton Tuhani, aka naong porsea tutuhani, asalam godang aka nadapotan haluaw nun, asa unang holang hita. Disuruh Tuhani mahita laho makatidakon marpanidangion di tengah-tengah ni portubion asa halak na asing pe marhatopoton Kristus Yesus do Tuhan nau mate jalan hehe sian na mate so dia mai ikon borhat Allah disuruh kita. Jadi tikiau melayani di akaingan na Salvador Sotuson. Ya, mulai tempat tokai di Sadahuria bukan hanya di Huria itu saja saya melayani. Dah. Contohnya di Medan, ala HKBP Pertestilan Tede Pardede do tempat tu tiki melayani di Medan. Jadi godanggo bidang jalan luas do Medan pelayanan akan nama hobas di sini.
Basaha datang melayani tu Hotel Danau Toba, nadong di Medan. Saha do melayani tu Universitas Dharma Agung. Sehari sebulan itu ada roster melayani ibadah di sana. Aka dosen, aka staff. Sehari sebulan, saya hari Jumat ikon mengisi do jadwal RC. Baru tu rumah sakit Hermina tiap hari Rabu. Jadi sudah akan berhubungan taringot tu perusahaan ni tede pardede kami melayani di sana. Marhite haroro ni aka parbarita nauli dusi marlapatan do. Salah satu na boy hucaritahon marhite pengalaman di pakubasion nami nitiki di rumah sakit Hernama dan Holland HKBP na ditanya kok kami di sini. Sudah nasa Kristen pasien nan dirawat di rumah sakit ti. Hubesu kami penguatan, penghiburan, peneguhan baru martangiang. Adong masahalak nang leleng marsahit. Natangon dirawat di si jalan nunga pindah-pindah rumah sakit. Nunga mau keluar masuk rumah sakit. Sudah naroma nang yakun ibana. Bahkan doa secara online juga sudah dilakukan oleh keluarga. Berharap supaya sembuh sehat. Jadi pada akhirnya pasien ini kecewa. Medeli maibana. Dango lebih ditanyakan. Kenapa? Nasalelengom marsahi tau sudedo aka hamba-hamba Tuhan. Bukan dari hanya gereja HKBP. Bahkan gereja lain juga udah mendoakan saya. Supaya saya sembuh. Sehat. Ternyata tidak sembuh-sembuh. Malah semakin parah. Akhirnya kecewa maibana. Dango lebih ditanyakan katanya. Ya. Bahana mau nikut tim nami. Jadi kami panggillah keluarga. Kami datang untuk bukan mendoakan dia supaya sembuh, supaya sehat. Kami datang untuk mendoakan amang itu molo salpu pengoluna seperti bion, alai di ibana anu haluaon. Baboy no kami masuk menanyakan, nahai matu keluarga. Ipabuah mau tu pasien ni, pabuah mau. Manangnya kokodo, bamolo mate peho, bemeluah huan buat ina. Baparade madirin, molotung pe yalap Tuhan. Ya. Dia tersonggot ibana. Basa lelengon halak nandeng mananya konau. Selalu do asa idokon malum do sehat. Alai bahasa odau, asa mangarade diri au. Molo mangadopi hamatea. Baru ayawan non haluawi. Ipikiri. Akhirnya kami diperbolehkan masuk ke ruang itu. Martangiang. Memang itu hudoka sebelum martangiang. Iya. Ala memang aposa sahibna. Molo mangihuton medis batokinay nama ina. Ahna dipangidol ya kamu nama ina. Jadi memang hudokon ngasiap po amang muli alap Tuhani ho. Parade madirin. Molo dialap ho. Iya. Pasahak diri. Jauh Tuhani. Jadi mau mate peho amang diharora ni Tuhan padu halihon diho haluao tangis maibana. Akhirnya martangiang mahami olo maibana martangiang. Hubege hami baritana memang dang piga ari nai borhat di bana seperti bio. Ala ima lapatan na haroron ya keperbarita nauli tu aka sada inganan. Marlapatan dang mulak butino lihatan ni Tuhan. Yang tadinya dia udah mandele, udah putus asa, ketika datang ke sana hamba-hamba Tuhan untuk meneguhkan dia ada pengharapan akan keselamatan itu. Jadi mau mate hian ibana di bakasapan de leon, tu dia mai haduan. Noni. Jadi ruang gerak ni akan perbarita nauli jangan dibatasi. Semakin tinggi pendidikan kita, ya kita berharap akan semakin luas wawasan kita. Cara berpikir kita juga akan semakin luas. Hai dong. Jadi mana ini dia, audaknya ditutup ruang gerak pelayananku. Karena uluan yang memimpin di situ juga wawasannya luas, cara berpikirnya juga luas. Tajahama di ayat 10 opat sahatu ayat 15
Atong behama jowo nasida ibana na sohina porsiana sida. Behama porsiana sida ia sojolo di bege baritana. Alai behama begyo nasida ia so adong parjamita. Alai behama marjamita nasida ia so adong na marsuru. Song natar surati lehe nai lakani akasi beritahon na denggan. Ini tujuan kita. Jadi hita pia kamang akainang nakso parhalado hita dan parhalado partohonan, kita boleh berberita nauli kepada siapa saja. Tu dia hita lao isi dongata makatai akabarita nauli ma nagabi hata si hata nota marlas ni roha akan nama bege. Jadi mau tajaha do ayat 10 pasal 1 ayat 15 babohama jawon nasida Tuhani. Anggo saliha porsiai. Bohama porsia nasida anggo sahiado di bege barita taringo tutuhani. Bohama bege nasida anggo so adong go parjamita. Anggo so adong go na marsuru. Unang lamar peng tabahen HKBPO. Jadi mau semakin ditutup guruang gerak ni aka parhobas malah semakin marpek semakin geleng na aka perdalalan ni harajau ni debata. Kita mendoakan dan kita berharap perdalalan ni harajau ni debata ikon lam kencang lam hatong sahak berita nauli tulia pertibion. Mau lihat ma godang go hal-hal positif na boy taulahon di masa pandemi on. Dak polana ikon lawi berupani borhak turual negeri lah berita nauli. Alai marhite aka teknologi nang aka tim IT na marhobas di huriat tahun marhite live streaming channel YouTube HKBP na boy di total sadok pertibion boy lam hatop terbarita aka barita nauli na pinasahan niya ka parbarita nauli tuliat pertibion. Iya. Tatanya kon ma aka hata ni debatan nang tatangihon na salaon asa mangulay. So ngejamita na ari minggu dang mulak boti no ni somar ngula hatay. Dang sia-sia nang nahata ni debata barita nauli na tamemehon tua ka anak kota pe to ka anak kota dang mulak boti no ni. Iya. Hita mangula alay na mambay na Tuhan debatado. Nunga taula. Aha, tugas ta sebagai ibu rumah tangga. Nunga taula, aha tugas ta sebagai natoras. Molot pe dang tarida do pe parbuan ni buado nakon. So marna dong hamubao ina. Unang marna bosan hita totong manangyakon. Unang ngelas tapasobu be dang hiatan sehati be. Toy ma lomom ma diho ni nahita rupani. Ay nga balgaho nga dewasa ho. Nga botoho na denggan na doa. Memang ya. Ali dang apa sebuot tay molot so tarida do pe parbuan ni akan nataula natamemehon. Ditiki na pasti marparbue di jalan nama ben marparbue dang hita ulaon ni todi di ulaon ni todi bagian kita mari kita lakukan apa yang menjadi bagian kita bagian di debata biarlah bekerja Tuhan yang bekerja mangulah hita jolma ala yang kono mabai jadina Tuhan debatado jadi ditiki mangulah hita taula masyan nasaroha syan nasagogo kedengan kesungguh-sungguhan debatado nama mereng na taula. Jangan rupani mana HP dulu di posting. Ya kan? Asal dipuji. Orang yang tidak pernah memposting bukan berarti tidak bekerja. Itu. Ay dang adong nulay. Nina, makan gaji buta dulu. Ya, ngapa Tuhan tahu apa yang dikerjakan setiap orang. Jadi kalau dah di posting on to medsos bukan berarti dia tidak bekerja. Mindset kita harus kita rubah. Itu hamu kadongan saha porsiaon jadi haluaon ya sadihitai halani ha porsiaon do alani ha porsiaon dangalani gogota rupani noni dangalani godang isinamota dangali akan adenggan na taula asa dihita haluaon jadi berbeda do pemahat mata doho dongatan na disabari baan semakin banyak pahalanya ya dia masuk surga nih kan. Hape mahamata dang songon.
hapor siaun namar niula do. Ido gabe dihita haluau. Jala haluau ni nunga dihita. Asa tetap kita mangolu di bagasan haluau ni. Unang sampai haluar sia ni. Ya. Di bagasan Tuhan matotong. Di patuduhon mahaudukon na. Di patuduhon mapangoloyon na. Nang kesetiaan na. Holang marsoba. Tu ibana sajo. Unang adong be. Tuhan na asing. Soholan ibana. Natasoba. Jala natahapor siya. Molo saha naing saha dohita tu garis finish tujuan akhir hidup kita, mari kita tentukan pilihan kita, sikap kita dari sekarang. Setia sahara di ujungna, burju sahara di ujung, songon di wahyui pangukapon, saya burju maho rasi rasa mate, dongili honon nama tuho tupal hangoluan, alani aka mga kaina. Akan ako taipe, iko gabi dapotan haluaw do. Tatanya kun matutong. Berbarita na uli mahita, dito nga di bagasta. Ay naman segodang nuay, di apalagi masa pandemiyon, parukilo ni natoras, marukil. Menuntun dana na. Godang na masahi no ang alani ka hapeo nate. Iya, au sajo penang pegeleng, ada agak sulit diatur gitu, diarahkan. Bosan di rumah terus, nggak boleh main ini, nggak boleh main HP, tidak bosan di rumah aja. Kapan kita jalan-jalan? Berdoalah supaya berjalan-jalan, supaya mati itu si corona, si covid itu. Dari dulu mak, kami udah berdoa, indah dong, mengalusi. Tapi nggak mati-mati, indah dong musengkan. Ada aja jawabannya. Gitu. Jadi itu paru kilota. Unang sampai manibilan ako tayo te. Masuk kita tu surga, harapan dan tanyata, hanak ko tayo pe, jala sude aka, nama kaporsya ibana, masuk ke surga. Jadi asa masuk tu surga kita, dia do, hanya oleh iman yang berbuat. Ayo. Unak tapangasahon do bah, ay basa tu neraka au, ay kaburju do merminggu Tuhan indah kan. Ya, molo masuk contoh haduan si Judas Iskariot tu surga. Adong kita naboy protes. Kita tahu kan si Judas Iskariot nama jehon Tuhan ini. Si Judas masuk, udah masuk. Perkur dua deh. Ada yang protes. Itu hak prerogatif Tuhan. Iya. Yang menentukan ya hanya dia. Jangan naboy kita madokoni, wasai masuk, audang masuk, iya. Jadi berharap dari asa sudah kita masuk, tapatuduhon mau dari kehidupan kita setiap hari. Nah tututu kita mapokusay, manguloi Tuhan, Unang manguloi aka keinginan ta, unang yuloi duni. Ya, molo tauloi do keinginan ta, bukan semakin membahagiakan kita. Bisa saja keinginan yang terpenuhi itu bisa menghancurkan kita dan menjatuhkan kita sendiri tanpa kita sadari itu akan mengakaina. Alai mulo tauloi do Tuhani terus kita majau guarna ayak kana majau guarna malua donina berseru lagi kepada Tuhan melalui doa-doa kita. Sai paluau ni Tuhan ini paluau Tuhanima di pangasahon marhaposan Tuhanima tu Tuhanima. Di bagasan panguluku, aku tetap berserah kepada Tuhan. Setiap kesulitan yang kuhadapi, setiap ada pergumulan hidupku, baik di keluarga maupun di dalam pelayanan, saya hanya berseru kepada Tuhan. Jadilah kehendak-Mu Tuhan. Kehendak-Mu yang terjadi dalam hidupku. Biarlah Tuhan yang mengatur langkah hidupku itu. Ya, buktinya kenyataannya ya Tuhan yang mengatur langkah hidupku. Jadi berseru mahita tu Tuhan. Tajau magwarni Tuhan itu tong. Marhaposan tu Tuhan mahita. Jadi pada akhirnya hidup orang yang berserah marhaposan holana mengendahkan Tuhan ini ngoluna, ya pada akhirnya dia akan semakin menikmati berkat-berkat Tuhan yang dicurahkan dalam kehidupannya.
Dan dia akan semakin mengenal bagaimana Tuhan itu berkarya dalam setiap pergumulan hidupnya. Dalam tatada masa dia do de bata mangula di tengah-tengah ni akan masa di ngeluta molo saita jauh do guarna dalam setiap kesulitan, dalam setiap tantangan, dalam setiap pergumulan hidup kita panggil dia dan biar Tuhan itu bekerja. Kita akan semakin menikmati dan merasakan berkat Tuhan itu, kebaikan Tuhan itu. Bah, semono do HP rencana hati Tuhan. Ternyata rencana Tuhan, sakat ni Tuhan, tu akan nama situ tu majau ibadah nama raposan ibana adalah rencana kebaikan dan rencana kemalangan, kebinasaan, rencana Tuhan yang dinyatakan dalam hidup setiap orang yang percaya kepadanya. Kalania kamang kainang toktong mahita marhaposan tu Tuhan ni marsitu tu mahita lahu mangoloy ibana. Unang aka keinginan tatauloy. Alay dia lomo ni rohani Tuhan ni ima taula jala taoloy. Asalam tahilalama. Songodian di bata mangula di ngulutang jala tahilalama nang akar ragam ni paso-paso. Na siya ni bana nanay pasahaton na di tonga-tonga ni ngulutaw. Haluaon ido sakat ni di bata dang hamagohan. Jala haluaon ni do nagabe tujuan ni ngulutang. Dihita doy haluaw ni. Bisa kita pastikan itu dari sekarang. Saya akan sampai kepada tujuan hidupku, yaitu keselamatan. Amin. Martangyang mahita. Mauliate maali de bata Jahuba di sobahon rohanami itu adopan. Nunga hutang niyo kami hatam nagabebohal ni partodion nami. Dada alani na mangulahon patik. Dada alani na mangulahon akanauli na denggan tutuban na malua kami. Ay dang boy kami sikop lahu mangulahon. Holan ala asin roham. Alani haporsyal. Alan mangulahon hatam. Tungido ba na malua kami Tuhan. Haluaw nido nagabi titik akhir di parlojongon nami. Jala tujuan ni ngolu nami. Asa di hami haluaw ni jala nunga di leon hoy Tuhan. Asa mangolu kami toktong jala dapot kami haluaw ni di harorom muse padualiot tonga-tonga di Portibion. Hupatuduhok kami di parngulon nami di Siganup ari. Asa toktong kami porsea manguloy ho. Unang lomo-lomo ni rohan nami akakeinginan nami na huloy kami Tuhan. Alay tung lomo ni rohamma. Pos de rohan nami pargoguam mo kami Tuhan. Lahu manguloy marsoba satia kami tu adopan mo. Songonido pakyomu do kami nang gabe parbarita nauli. Tuakan akon nami, tuakan humaliang kami. Nang naso makaporsyay honway ngulu nami gabe barita nauli ma. Asa akan naso manadaho di tikyon gabe boy manada Tuhani. Jala di jow guarmu, jala dapotan haporsyal. Jala haluaon na sida. Pake mahami gabe stidangim di tonga-tonga di Portibion marhite ngulu nami. Pas derohan nami Tuhan paso-paso no kami lahu maulahon ni. Tuhan paso-paso HKBP bonang indaw. Sude ruas ni huriam paso-paso marap do parhaladun. Nasasaroha sa pikiran kami tutu songon tahun kesehatian di bagasan taon. Alede bata Jahuba hubo kami ditangiang nami akaruas ni huriam na dibagasan parsahiton dalam pemulihan na dirawat di rumah sakit daw ni maay hodo pa daw ni bolon todung Javier berkat pasaribu pemulihan di bagas nasida nyonya tesi tohang borusiahan sahid diabetes amang JSC Hombeng opujay dan Noli dirawat di rumah sakit Anissa ala terganggu pernapasan. Amanami El Luban Batu Boris Tinjak Isoman ala ni kopi sa pulusia. Amang hasi Hombeng dohot inang mo nababan ala ni kopi. Inang situa Jesinambela boru si Mamora ada gangguan saraf di wajah. Gilbert Hutagao Isoman alani COVID
Amang Jesse Hombing berpanjaitan dirawat di rumah sakit Asri Bunda alani COVID. Saluhut na Tuhan, ruas ni huriam na di bagasan pemulihan do parsahiton, hodo Tuhan mual ni hahipason ng hamamalumi, siyan hodo hupangido hami, hujo hami maho Tuhan. Sa tata makaruas ni huriam na di bagasan parsahiton na terdaftar, do akan nasa terdaftar do pemolotunga dong Tuhan ruas ni huriamon, pasu-pasu manasida lehon mahahipaso ni nang hamamalumi Tuhan asaboy na sida mulaw-mulaon songon na somal Tuhan tuhodo ho pasahatami ruas ni huriam na marulang tahun hatutubo do ulang tahun hot ripe marhite na ditabay ho umur ni pardongan saripeon yang umur na sida tabay mahahipason na hagogoon jalatabamu do nang aka pasu-pasu pardagingon nang pasu-pasu partedion di ganup ruas ni huriam asa tujuluan narion boy lam dihilala nasida ragam ni pasu-pasu na pinasamu jala boy lam huhilala hami Tuhan songon dia do Tuhan ni mangula di tonga-tonga ni ngulu nami di nama ngadopi akar ragam ni namasa hami Tuhan hubok kami ditangyang nami ruas ni hurian na masakat na yung majalo pasu-pasu pardongan saripeong homale Tuhan o masu-masu rencana na sidya tu aka ari na mangihut tanggal 12 Mareton di HKBP Gading Serpong na yung majalo pasu-pasu ma boru ni huriam Loisa Pebrina Boronia Baho Dohot Martinus Mareta Pasca Simarmata pasu-pasu masakat na sidaw pasu-pasu nang aka natua-tua na sida sude aka pamilih si sohok na sida asaboy mardalan rencanai ho Bartolomo ni Roham alide bata Jehovah hubo kami ditangyang nami bangsa do negara namion asa homa mamasu-masu sude aka pardalan ni program na naing lahonon na di taon pasu-pasu aka partogi na manguluhon negara do bangsa namion Tuhan martaba-taba mahabisukon asa sude aka nanaing ulahonon na sida pahisaton ngolu pardagingon kesejahteraan kemakmuran ni masyarakaton Tuhan songonido nang aka dokter paramedis na mangula di rumah sakit di klinik nang di aka puskesmas homa na mamas-masu na sida Tuhan pasu-pasu mudo aka pangubation na dipatupan na sida asa marhahipason marhamalumon aka ruasi marhite pasu-pasu na siyanho na jinalona ale Tuhan hubo kami ditangyang nami sudah aka program di HKBP bo ng Indaw naong diputuson na di ari mingguy marhite rapat huria pargogoy mahami pahalado rap sadok ruas ni huriam laho mangulahon ni saroha sa pikiran mahami tutu Tuhan lau pasauto ni asalam marbungaran ma marlupuk ma barita nauli san nga nanon jalatul kana humaliang na pe Tuhan boy malam torok na manaddaho marhite parjongjong ni huriam di inganan non alede bata Jehovah pardosa na godang dohami urasi ma akadosa pangalosyon nami asalam tamahami dia dopanmu walang ibagasan guarnya namu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan amin.